Malɛ kɛ run waŋä ɣän Ci Brown Bol kɛ Naath International Radio America. Ruacä kɛ yɛ kɛ thok nath kɛ thok nɛɛni ti naath kɛ jɛn thaap bäŋuan ɛmɛ bia rɔɔdun päl piny kɛ ɣöö tëëkɛ ti bä kuën yɛ ti bia liɛŋdiɛn nhɔk. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kä ŋuan kä pay ɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn ruɔ̱n 2018. Kɛ nhiam bä kɔn congratulate ni kä Kiɛɛr. Kä Kiɛɛr kä dholi ciɛ ŋuan kä ciɛ läŋ. Kä Gaa-jiök, kä Nuääri, kä Southern Sudanese. Ɣöö bär cäŋ Kuoth gat Nyaatuŋ Go̱o̱ŋ kɛ 19 delegate. Kä Kiɛɛr bä ji̱ congratulate kɛ 19 delegate tin ci win. Ɣöö bär cäŋ Kuoth gat Nyaatuŋ Go̱o̱ŋ gat Nyamraan kɛ 13 delegate. Dee la̱r ji̱ tɛ̈th lɔaac kä National SPLM Coordinator ci win ɔ kä Australia. Ɛ jɛn tɛ̈th lɔaac ɛnaŋ dee kɔn la̱r ji̱ kɛ nhiam ɛn ɣöö congratulation. But ŋäcni jɛ ɣöö you hold Naath International Radio something. Very soon we will hear from you. Ɛ ɣän congratulation kɛ leadership ɛn ci win kä National Coordinator of the SPLM dhɔr mi la cɔal i̱ Australia. Mɛn dɔ̱diɛn ɛ jɛn ɣöö ku nɛy diaal kukɛ prove wrong. Kɛ ɣöö ruac ëë ci lat pan kä jɛ kɛ ɣöö kuayɛ follow gɔaa kä delegation ikun debate ku yɛn ɛ lɛl. Ɛn ɣöö ta̱a̱m ɛmɛ ɛ ta̱a̱mdä ciɛ ta̱a̱m cäŋ Kuɔth. Mi lɔn ɣöö a kua prove gɔaa ɣöö ji̱n i̱ ɛ ta̱a̱mdu la thuɔ̱k. Ɛ lätni SPLM-IO, lätni jɛ kä mɛn go̱rkɛ mɛn ba ŋäc jɛ puc i̱ ɛ ta̱a̱mdu. Ɛ ci ma ta̱a̱m gat dɔ̱ny Nyaatuŋ Go̱o̱ŋ kiɛ gat Nyamraan. Ɛn jɛ nɔmɔ wu nɔmɔ kɛ kɛn go̱o̱rä bä la̱r ji̱ ɣöö congratulation kɛ leadership ɛ ci naŋ ɔ kä National Coordinator kä SPLM. Ɛn jɛ nɔ rɛwdɛ ɛ jɛn contribution ɛ la̱r yɛ yɛn Nuääri diaal tin te kä Australia, te te kä Europe, te te kä Canada, kä te kä United States of America. Ŋa̱c jɛ jɛ gɔaa ɣöö i̱ contribution ɛmɛ kɛn kɔn ɛ ni ka̱p cuɔ̱ŋ. Contribution emergency mɛ kɛn kɔn ɛ ni ka̱p cuɔ̱ŋ. A wä lɔcdun ɛ gɔaa nɛmɛ ɛ la̱t kä kɔn. A wä lɔcdun ɛ gɔaa nɛmɛ ɛ cool ɛ kä kɔn. Ɛ wä mi canɛ lar ba rɔɔda lɛt kä favor la̱tnɛ jɛ kɛ lɔcdan kɛɛliw. Raan ɛ ci guic ɛ wä mɛ kɛn ɛ ni cop thok duël man ɛ riɛk ɛmɛ. Mɛ kɛn ɛ guur kɛn ɛ muɔɔr ni näk. Bi wä dɔ̱ŋ ɛ kɛn ɛ ni cop kudu. Kɛ wä ji̱n mi wi̱i̱ wä teteek kä ca society du ca thuk ku la ŋa. Ji̱n bi ku la ŋa rɛy nɛɛni ja̱a̱ni diaal kɛ ɣöö ba liɛl wä ŋɔth ɛ ja̱ŋ. Bi ku la ŋa mi ca Nuäär community mi ca thuk. Bi ku la human ɛn diɛn ɔ ba ji̱ ku lɛ cɔl i̱ ji̱n ŋa. Wɛl mi guic jiɛ ca Gatkuɔth näk, ca Gatluak näk, ca Nyɛmär näk, ca Dɛŋ näk, ca Cuɔl näk. Kä Akobo kä Bentiu kä Pangak kä Ayod kiɛ kä Jikäny ca ji̱ näk. Thilɛ mi ci lɔ ŋot go̱lä mi dee luɔ̱ŋ kɛ lätni. Gɛɛr ɣöö bi la̱tni mɛ naan ɛ guic ji̱ i̱ deri mɛ näk society dun ɛ yɛn Nuääri i̱ biɛ defeat. A kɔn ci jaak guic ji̱ nɛmɛ i̱ ciɛ la̱t kä kɔn. A kɔn ci jaak guic ji̱ nɛmɛ i̱ ciɛ la̱t kä kɔn. Guɛcnɛ jɛ puc ɛ ɣöö nɛmɛ la̱t kä kɔn. Kä wä kɔn Nuääri ca rɔɔdan moc kɛ riɛk gar la kɔn nuŋdan mi bumbum la kɔn a gɛɛy. Ɛ lar wun mi cɔal i̱ Nyuɔn Banyɛ mɛ niat kɛ ja̱a̱ŋ wä ŋu cia niɛt ɔ. Mɛ niat kɛ mɔ ŋu cia niɛt ɔ. Ɛŋu ci yɛn liɛl wun ŋuɔth ɔ kä Yutaŋ. Ku ruacɛ mɛ lar jɛ kä Yutaŋ mëë dan. Mëë la Nuääri wiaa duac kɛ kä blɛl kɛ di jɛ nak kɛ kɛn i̱ cuɛ te ti kulɛ göny. I̱ Gat Banyɛ duɔr i̱ tëëk i̱ la i̱ ja̱a̱ŋ i̱ duac kɛ naan i̱ ciaŋ kä jäl kɛ kɛ kɛn i̱. Yɔ na jiök ɛŋu i̱ liɛl wun jäl kɛ kɛn i̱ mɔ. Nyuɔn Bany yɔ na jiök nɔnɔ. Ɛŋu la kɔn ɛ go̱r wä ba kɔn victimize ɔ. Lat kɔn ɛ jiäk bɛ dan kä Jubɛ ja̱a̱ŋ ɛ ti thil gua̱a̱th bikɛ wä thi̱n. Dee wä kulɛ pak thil gua̱a̱th wä kɛ thi̱n dee kä tekɛ wi̱i̱ kumɛ kä Junub Sudan. Bikɛ jur diaal kɔk ciɛ ma ci kä na kɔk ɔ. I̱ ba kɔn nä kɔn Nuääri. Mɛ ci kulɛ ben ceri kɛ ral kuɛ̈t ɛn däŋ a pa̱ny ɛ lo̱w i̱ jɛ tiɛth ɛ cuɛt ci gua̱a̱n wä ka̱n ɛ ɣɔn. Ruac ɛmɔ jɛ ruac naan ɛ go̱o̱r ɛ bä la̱r yɛ kä bia liŋ kɛ thok nath kɛ thok nɛn ti naath i̱ la̱n ɛ rɔɔdan ikä. Okay. Nɛy tin kɔn ɛ dee ben kɛ duɔ̱ɔ̱p Gɛl Guuk tin kɛn dee ben kɛ duɔ̱ɔ̱p Ataar kä dee kɛ na bi mak i̱ kɛ rɔɔdiɛn luäk kɛ rɔɔdiɛn. Ci General Ko̱r Giet nɛy jiök i̱ cuarɛ diɛɛr, we are ready. Mi ŋuäni ko̱ tɔ̱ kɛɛc. Tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn ɛ go̱o̱r ɛ ɣöö bä la̱r yɛ kä bia liŋ kɛ thok nath kɛ thok nɛn ti naath kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ tɔt ɛmɛ. Thilɛ ti ŋuan ti go̱o̱r ɛ bä lat ɛ walɛ ɛ Sunday. Ti na kɛ duel Kuɔth, ti na kɛ service, ti na kɛ union. Union ni kɔn diaal kä Minnesota, kä Nebraska, kä Iowa. Ti na kä service ɛ walɛ ɛ ɣöö bä nɛy diaal kä union services. Ɛ ni pal ni Kuoth kɛ ɣöö luɔt kɔn jɛ puc ɣöö pal kɔn ɛ Kuoth. Pal ni jɛ kɛ ɣöö ba riɛk rɛ ciɛ nan a ba rit. Yɛn ŋuɛ̈tni diaal tin dhɔɔl tin kɔn tin dee la̱r yɛ dee jiökni yɛ ɛ lɔcdun kɔ̱c kä ɛ lɔcdun tɛth. Kɔn ɛ kɛɛl kɛ yɛ. Mɛn dɔ̱diɛn the Southern Sudanese Mother Caring. La̱rkɛ jɛ tɛ̈th lɔaac ɛ nɛy diaal ti kɔn ɛn ci yio̱w receive gua̱thnikiɛn diaal kä Kɔŋgɔ, kä Adar, kä Maiwut, kä Nyɛtööt, ɛn kä Akoba. Mi lon ɣöö col di wur yɛn ɛ nyɛ ni yic tɔp kɛ nyɛ kɔŋ mɛ kuac la̱rkɛ yɛ tɛ̈th lɔaac ɛ nɛy diaal ɛn ci yio̱w ti cia jak tin ca receive kɛn. La̱rkɛ yɛ tɛ̈th lɔaac ɛlɔ̱ŋ kɛ mɛ cia la̱t ɔ. Kɛ kɛn ɛn kualɛ go̱r mɛ da̱ŋ ɛ nɛy diaal lät. Ëë raan ɛ tetɛ ca jiök i̱ cu lät. Ɣän cä la̱r yɛ ɣöö raan lät mɛ nhɔkɛ. Ëë riɛk inɔ mɛ min guic ji̱ bi riɛk ɛmɛ gɔaa kɛ jɛ lät ni jɛ. Cu jɛ päl. Kɛ kɛn kɔn bä la̱r yɛ kä bia liɛŋ ni nɔnɔ thilɛ gua̱a̱th mi di̱i̱t mi bä wä thi̱n. Ɛ ɣän ci bi rɔɔn bol. Kɛ Naath International Radio America. Here in USA.